Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila alihi wa ashabihi wa baiti hadrati ajma'in. Bismillah hadrati alif ada kitab Pembagian Hashim Asy'ari bilang ke apa suatu 15. Kebiasaan sudah nanya komunitas yang berterungan kita halan berterungan. Bismillah hadrati ya hadirin banyak pakai banyak ya aku banyak Sultan Abdul Halim. Nabi Haji Muhammad Jaddi Sultan Muhammad Masud Bakar Sayyidina Muhammad Hasan Mansur Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya kana wa sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana tabayyana baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa ad'alaina bi barakati bid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. La tabzulan linnasi irdaka tami'an fi malihim au jahihim mutadallilan. Lagi la tabzulan linnasi irdaka tami'an fi malihim au jahihim mutadallilan. La tabdulan ojo masrahake temen sira linnasi marang menungso irdoka ing sifat wirang sira tamian hali wong kang arep-arep fi malihim ing dalem bondo dunyane nas auja hihim utawa pangkate nas mutadzalilan hali wong kang ndhepe-ndhepe wong kang ngasor. Aila tajal tegese aja ndadekake sira irdoka ing kehormatan sira. Aila tajal aja ndadekake sira irdoka ing kehormatan sira mumtahinan halih kang ino awake li abna idunya marang pira-pira anak idunya hala kaunika ing dalem tingkahanane sira iku tamian arep-arep fi malihim ing dalem bondo dunyane abna idunya au manzilatimu utawa panggonane utawa mai abna idunya wa hala kaunika lan ing dalem tingkahanane sira iku khadian wong kang ndhepe-ndhepe ngasor lahum marang abna idunya qalu taidawi kinadim irdoka lafat irdoka bikasil aini ai wa nafsaka lan tegese ing awak sira wa qaulan taidawi kinadim mutadzalilan lafat mutadzalilan iku halun hal muakkadatun kang den takkiti li amilya marang amile hal. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali kana ono sapa Bisrun wali Bisr rahimahullah iku yaqulu dawu sapa Bisr al fuqara utai pira-pira fakir iku salah satu nono telu. Al fuqara utai pira-pira fakir iku salah satu nono telu. Fakirun
rupane siji wong fakir la yas'alu kang ora njaluk-njaluk sapa fakir wa in dialan lamun den paringi sapa fakir la yakhudu mongko ora bakal ngalap sapa fakir fa hadza mongko utawi iki fakirun sing layas aluman iku ma'ar ruhaniyina sartane pira-pira malaikat ruhaniyin fi illiyina ing dalem pira-pira derajat kang luhur wa fakirun lan wong fakir sing layas alu kang ora njaluk-njaluk sapa fakir tapi wa in dialamun den paringi sapa fakir akhoda mongko ngalap sapa fakir fahadha mongko tai fakir iki fakir sing layas alu wa in akhoda iku ma'al muqarrabina sartani pira-pira kang padha keparek kabeh fi jannatil firdaus ing dalem pira-pira surga firdaus wa fakir lan wong fakir sing yas'alu kang njaluk-njaluk sapa fakir indal hajat ing dalem nalikane butuh fahadha mongko ta ikhlas fakir yas'alu iku ma'as-shadiqina sartane pira-pira kang padha temen kabeh min ashabil yamin saking ashabul yamin faizan mongko nalikane iki al fuqara salah satun man qad ittafaqu teman-teman padha sepakat sapa ulama kulluhum yaskaben ulama ala dhamis suali ngatasi maitu to nyacan jaluk-jaluk wala anna ula ngatasi setune jaluk-jaluk dhamin soal man jaluk-jaluk sing ma'al faqati sartani banget butuh iku yahutu iso nglungsur apa jaluk-jaluk mang al martabata ing pangkate wa darajat dalan ing derajati wa arbabul ahwal lan ta pira-pira kang anduweni tingkah iku kota libu terkadang nglendhe hum ing arbabul ahwal apa halatun tingkah takta dikang natrapi apa halah ayakuna yen to ana apa soalun jaluk iku zaidan kang luweh laum keduwene arbabul ahwal fi darajati min dalam pira-pira derajate arbabul ahwal walakin bil idhafati lan tetapi ini kelawan den sandarake ila hali marang tingkai arbabul ahwal fa inna misla hadil amal mongko sedune sepadane kila amal iku bin niyati kelan pira-pira niat wa dzalikan ta mengkono-mengkono keterangane arbabul ahwal iku kama qala qala dawu sapa ba'dhum sebagian ulama roa itu weruto ningali sapa ingsun Aba Ishaq ing Abu Ishaq An-Nuri rahimahullah ya muddu hale ndawaake uton njulurake sapa Abu Ishaq ya dawu ing tangane Abu Ishaq wa yas'alulan jaluk sapa Abu Ishaq annasai menungso fi ba'dil mawadhi ing dalam sebagiane pira-pira panggonan fasta'adamtu mongko milang-milang agung sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono perbuatane Abu Ishaq An-Nuri wastabahtulan milang-milang Allah milang-milang elek sapa ingsun hu ing zalik manglahu marang Abu Ishaq terus fa'ata itu mongko teka sapa ingsun Al-Junaida ing wali Junaidi rahimahullah kabar tu mongko awe kabar sapa ingsun ing Junaidi mang bidzalika kelan mengkono-mengkono tingkai Abu Ishaq An-Nuri faqala mongko jawab sapa Junaidi la yu'damu raden wilang gede
la yudo mojo dan wilang gedhe apa hadza ikilah sing kon delok mang alaika ing atase sira sebab inan nuri mongko stune abisak an-nuri mang iku lam yas'al uran jaluk-jaluk sapa abisak an-nur annase menungso illa liyu'tiya kejaba supaya iso aweh sapa abisak an-nuri ing nas al ajra ing ganjaran fil akhirati ing dalem akhirat min sababin sanging sabab sing la yadru kang ora melarati apa sabab hum ing nasmang la lima ora krana perkara ya khudu kang ngalap sapa Abu Ishaq An-Nuri manghu ing ma wa ka'annal Junaida lan kaya sedune wali Junaid mang iku asara wisara sapa Junaidi bisa likal kaul kelawan mengkono-mengkono dawi mang ila qaulihi marang dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadul mauti utai tangani wong kang aweh yadul mauti iku al ulya kang luhur wa dalan ngarepake sapa Junaidi anna yadul mauti sedune tangani wong kang aweh iku yadul akhid tangani wong kang ngalap lil mali marang pondo donya li anna qur'an al akhid lil mal iku yuti aweh sapa al akhid lil mal as-sawaba ing ganjaran kelanjutannya adalah nadoman berikutnya tadi la tabdulanna linasin jangan sekali-kali kamu menjadikan kewibawaan kamu ini kamu serahkan penuhnya terhadap manusia kanthi tomak arep-arep harta benda utawa pangkate menungso kanthi ngrendahno awak tadi. Tadi diterjemahkan bahwa jangan sampai kamu jadikan kewibawaan kamu ini akan terhina di hadapan wong-wong sing kesemsem donya anane. Keadaan hati kamu atau awakmu iki nemen tomak arep-arep donyane arep-arep pangkate dan nemen DP tadi. Hal ini dikuatkan oleh dawuh Imam Ghazali tadi. Imam Ghazali nukil dawuhnya Wali Bishr bahwa beliau berkata Fuqara itu ada 3 orang, ada 3 kelompok. Maksudnya orang nggak punya uang melarat, iki ono 3. Ono uang melarat, uang fakir, sing wong iki gak njaluk-njaluk, lamun no diwehi ya gak gelem njukuk apa sing diwehi mang. Wong fakir ini orang yang pasti pangkatnya tinggi karena kelompoknya adalah mereka akan bersama ruhaniyin. Malaikat-malaikat ruhaniyin berada di derajat yang paling tinggi adanya. Jadi anak wong fakir yang pertama ini yang paling tinggi kelompoknya adalah orang fakir yang tidak pernah minta-minta. Apabila diberi dia pun tidak akan mengambil pemberian tadi. Iki pangkate wong fakir iki bareng ambek para malaikat ruhaniyin tadi. Yang kedua ada orang fakir yang tidak pernah minta-minta. Wong ijane nemen foto tapi enggak pernah minta-minta, tapi apabila diberi dia mau menerima pemberian ini. Orang fakir yang ini adalah pangkatnya dia bersama dengan muqarrabin. Bersama wong-wong sing wis nemen keparek nang ngene Gusti Allah. Kemudian ada yang ketiga wong fakir, wong sing nemen fakire mang, wong sing nemen banget butuh, sing njaluk-njaluk karena nalika anjene butuh. Wong yang fakir dia minta tapi mintanya memang ketika butuh tadi, ketika nemen banget butuhe baru memang dia minta. Orang fakir yang ketiga ini pangkatnya dia bersama shadiqina tadi.
Tegese cek kelompok orang yang baik tapi yang paling rendah nilainya. Dari penjelasan ini, dari penjelasannya Imam Bishr tadi, yang dinukil Imam Ghazali tadi, bahwa para ulama bahwa para ulama bersepakat njaluk-njaluk iki nemen elek. Para ulama sepakat njaluk ke orang iki nemen elek. Sebab kenapa? Njaluk-njaluk sing memang dibarengi banget butuh hae iki wis menjatuhkan derajat dan pangkat yang ada. Tadi sesuai yang dikatakan tadi bahwa orang fakir ada 3 kelompok tadi. Sing paling rendah tadi wong anjene nemen butuh kemudian dia minta. Iki pangkatnya paling rendah tadi. Masuk ke ashabul yamin. Nek wonge butuh gak njaluk, tur riwae yo gak gelem, gak ngambil, iki pangkat paling tinggi bersama malaikat ruhani. Dari penjelasan ini tadi, maka para ulama bersepakat tadi njaluk-njaluk iki perkara sing nemen dipaitu. Hal yang sangat rendah, apalagi nalika dengan pengertian tadi bahwa nek njaluk-njaluk krana nemen butuhe ae iki ndadekno kelungsure pangkat derajat yang ada. Apalagi oleh njaluk-njaluk iki malah digawe numpuk donya ya tambah nemen asor inone. Tambah nemen asor inone anane. Tapi kadang ada keadaan, ada situasi wong-wong sing orang-orang punya akhwal tadi, punya halia yang ada, apa yang dikerjakan iki balik kadang apa jare krentek atine mangsing ngono. Kenapa? Karena tadi ada sebagian ulama ini melihat seorang, ya bisa dikatakan beliau adalah seorang syekh umpama, atau ya wali, dikatakan Abu Ishaq An-Nuri tadi yang ada. Ini kadang di satu tempat yang ada, Abu Ishaq An-Nuri ini kelihatan meminta-minta kepada banyak orang yang ada. Karena saya melihat langsung ini, maka saya bilang, saya sangat heran, saya juga menganggap sangat rendah apa yang dikerjakan oleh Abu Ishaq An-Nuri tadi yang ada. Padahal beliau juga syekh tadi, gambarannya. Dari ini kemudian saya sowan ke Wali Junaidi. Sampai di Wali Junaidi saya ceritakan apa yang saya lihat ini. Ketika itu kemudian Wali Junaidi mengatakan, jangan kamu anggap besar hal ini adanya. Kenapa? Karena Abu Ishaq An-Nuri ini tidak minta-minta ke orang lain tadi, kecuali untuk agar orang-orang ini bisa mendapatkan pahala nanti di akhirat. Mendapatkan pahala di akhirat. Jawaban Wali Junaidi tadi seperti mengisyaratkan bahwa tangan orang yang memberi seperti apa disabdakan oleh Nabi, tangan orang yang memberi ini lebih tinggi nilainya. Tangan orang yang memberi ini lebih tinggi nilainya. Yang di sini berarti Wali Junaidi memberikan pengertian bahwa tangan yang memberi ini ya seperti tangan yang mengambil harta tadi. Kemudian oleh orang yang mengambil harta ini diberikan agar orang yang membeli ini mendapatkan nilai pahala. Nilai pahala. Nilai pahala adanya. Maksudnya tadi berarti Wali Junaidi kadang memang
minta ke orang lain tadi, kalau memang tidak untuk menumpuk harta, ada niatan hal yang lain, ini ya tidak menjadikan rendah orang tersebut adanya. Kemudian Imam Ali Junaidi mengatakan lagi, summa qala mongko didhawuhane sapa Junaidi, hati nekakno sira al mizana ing timbangan. Terus fawazana mongko nimbang sapa Junaidi mi'ata dirhamin ing 100 dirham. Terus summa qabada mongko nuli gegem sapa wali Junaidi qabdatan lan sak gegem. Fa'alqa mongko nibake sapa Junaidi ha ing qabdah alal mi'ati ngatasé 100 man. Terus summa qala mongko didhawuh sapa wali Junaidi, ahmil nggawa sira ha ing qabdai mang ilahi marang Syekh An-Nuri tadi, Abu Ishaq An-Nuri. Terus fakultu mongko dawuh sapa ingsun yu nafsi ing dalem ati ingsun, innama yuzanu ang mestine ditimbang apa sayu suji sing liwarafa supaya den weruhi apa mikdaru ukurane sek mang. Fa kaifa mongko hale kaya apa? Terusan kholato nyampur sapa Junaidi bi kelawan sek mang majulan ing perkara kang ora den weruhi. Wa walantawi majulan wong sing gak diwuri mak iku rajulun wong lanang hakimun kang banget bijaksanane. Wastahya itu lan banget isin sapa ingsun an asalang yen takon sapa ingsun hu ing wali Junaidi maneh. Fa dhahabtu mongko budalan lunga sapa ingsun. Bisurati kelawan gawa ya bisurati kelawan gawa pondo donya pundi-pundi donya ilan nuri marang Syekh An-Nuri mang. Faqala mongko dawuh sapa Syekh Abu Ishaq An-Nuri mang, hati nekakno sira al-mizana timbangan. Fawazana mongko nimbang sapa An-Nuri mang mi'ata dirhamin ing 100 dirham. Waqala dawuh sapa An-Nuri mang ruddam balekno sira ha ing mi'ah alai ngatasi Junaidi. Wa kullan dawa sira lahu marang Junaidi ana uta ingsun iku la akbalu ora nrimo sapa ingsun min kasang sira saean ing suci-suci. Wa akhudulan yo ngalap ingsun maing barang zada kang luya apa ma alal mi'ati ngatasi 100. Alal mi'ati ngatasi 100. Qala dawu sapa Ar-Rawi sing riwayatno kisah iki. Fazada mongko dadi tambah-tambah apa ta'ajubi gawa ingsun. Fasaltu mongko takon ingsun hu ing An-Nuri. Faqala mongko dawuh sapa An-Nuri al-Junaidi ta Junaidi rajulun hakimun. Sing yuri itu ngarepake sapa Junaidi ayahu dang itu ngalap sapa Junaidi al habla ing tampar bitorfai kelawan pojok lorone habl. Sing wazana nimbang sapa Junaidi al mi'ata ing 100 li nafsi krana awak dhewe ne Junaidi tolaban krana murih li sawabil akhirati marang ganjaran akhirat. Wa torohalan buak sapa Junaidi ala yang ngatasi mi'amang qabdatan ing sagegem bila waznin kelawan tanpa timbangan dilai krana Gusti Allah azza wajal. Fa akhadtu mongko ngalap sapa ingsun ma ing barang kana kang ana apa ma iku lillahi krana Gusti Allah tabaraka taala. Wa radatulan balekake ingsun ma ing barang jala kang dadekake sapa Junaidi ing mali nafsi marang awak dhewe Junaidi. Kala dawu sapa rawi farodatu mongko balekake sapa ingsun ha ing ailal Junaidi marang Junaidi. Fabaka mongko nangis sapa wali Junaidi. Wa qala dawu sapa Junaidi akhoda ngalap sapa Nuri malau ing bondone
ma lahu ing bondone Junaidi mang sing akhoda ngalap sapa An-Nuri mang Abu Ishaq An-Nuri ma ing barang sing lahu keduweni Allah taala warodalan balekake malau ing bondone Gusti Allah taala warodalan balekake sapa An-Nuri malana ing bondo kita malana ing bondo kita. Kejadian tadi kemudian ada memang satu keadaan atau kejadian orang itu meminta ke orang lain bukan memang untuk dirinya tapi menolong orang itu untuk bisa mendapatkan nilai pahala yang besar di sisi Allah Ta'ala yang ada. Karena tadi ada orang yang melihat Syekh Abu Ishaq semacam itu. Kemudian oleh Wali Junaidi dijawab semacam tadi, sampai kemudian perawi tadi, saking kurang legoni Wali Junaidi sampai mengatakan sekarang bawa sini, timbangan di gondre ini. Kemudian Wali Junaidi nimbang 100 dirham, marun nunjukku sak gegem lah ya duncalno nanggene 100 dirham tadi yang sudah ditimbang. Kemudian Wali Junaidi berkata ini bawa ke Abu Ishaq An-Nuri tadi. Ketika Wali Junaidi mengatakan ini, orang yang disuruh tadi yang bertanya ini nanggene Wali Junaidi dalam hatinya dia mengucap sing ditimbang mang perkara sing jelas kepingin diweruhi ukurannya, tapi kemudian dicampur ambek barang sing gak diweruhi. Ya apa iki apa karepe Wali Junaidi. Kemudian ketika Wali Junaidi memberikan itu, kemudian dia berkata bahwa Wali Junaidi itu orang yang sangat bijak. Kemudian beliau mengatakan Abu Ishaq ya wong bijak. Orang yang disuruh tadi oleh Wali Junaidi yang bertanya tadi, kemudian dia ingin bertanya lagi, ya sisin, langsung aja, karena diperintah oleh Wali Junaidi untuk memberikan kantongan ini langsung diberikan ke An-Nuri tadi, Abu Ishaq An-Nuri. Ketika sampai di Abu Ishaq An-Nuri berkata, saya bawa sini timbangan mang, kawan ini timbangan ini. Kemudian ditimbang 100 dirham. Kemudian setelah ditimbang 100 dirham, kemudian Wali Abu Ishaq An-Nuri berkata, ini sekarang ini yang timbangan ini kamu kembalikan ke Wali Junaidi. Dan kamu berkata kepada Wali Junaidi, saya tidak mau menerima apapun dari Wali Junaidi. Tapi yang saya ambil adalah apa yang lebih dari 100 ini. Yang menceritakan ini kemudian tambah nemen gawok dengan apa yang dikerjakan oleh Abu Ishaq An-Nuri tadi yang ada. Kemudian bahkan Abu Ishaq An-Nuri mengatakan bahwa Wali Junaidi itu orang yang sangat baik, orang yang sangat bijak adanya. Orang yang sangat baik, orang yang sangat bijak adanya. Wali Junaidi menginginkan bahwa dia bisa mengambil tali yang bisa menghubungkan 100 dirham yang ditimbang tadi untuk dirinya kanggo oleh ganjaran menunggu akhirat. Karena itu memasukkan sak kegemaneh nanggene timbangan mang sing gak ditimbang sing tujuane krana pangeran. Dari ini apa yang memang lillahi ta'ala ini yang saya ambil, yang ini saya kembalikan kepada Wali Junaidi. Wali Junaidi adanya. Ketika Abu Ishaq An-Nuri berkata semacam ini, orang tadi yang membawa barangnya ini kembali lagi ke Wali Junaidi, kemudian dikembalikan. Setelah dikembalikan, tahu yang dikembalikan memang yang ditimbang tadi yang ada, Wali Junaidi kemudian menangis. Bahkan Wali Junaidi berkata bahwa Abu Ishaq mengambil dunya sing lillahi ta'ala, hartanya Allah ta'ala, tapi mengembalikan hartaku yang ada. Hartaku yang ada. Kisah ini menunjukkan tadi bahwa
Jaluk-jaluk iki perkara sing nemen dipaido secara syariat Islam yang ada. Apa sebab nalika njaluk krana nemen butuh ae iki ndadekno lungsure pangkat. Apalagi nek wong iki njaluk-njaluk bukan karena sangat butuhnya, tapi njaluk-njaluk dadane digawe numpuk donya. Ya tambah nemen hinanya nanti di hadapan Allah. Nemen hinanya di hadapan Allah. Itu yang terjadi. Lah, tapi kadang ada keadaan tingkah orang itu apa tadi dikatakan punya cara tingkah laku yang baik, kadang meminta ke orang lain. Lah mintanya ini tadi bukan memang sebenarnya bukan untuk dirinya yang minta itu, tapi nolong wong sing dijaluk iki supaya ana ganjaran go akhirat dari hartanya yang ada, itu nilainya. Di saat ini pun kadang kan mungkin kamu akan tidak, kalau melihatnya mungkin tidak, tapi kamu mendapatkan cerita umpama ada beliau itu seorang wali umpama, kadang seenaknya minta uang, minta apa terhadap orang lain. Ketika keadaan semacam ini, hakikinya bukan dia minta untuk kepribadinya, tapi sing dijaluk nang ngene wong tadi, kemudian kalau orang itu ikhlas memberikan, maka ini akan menjadi nilai pahalanya di akhirat. Karena oleh wali tadi, apa yang diminta tadi tidak mungkin dipakai untuk dirinya sendiri. Digawe nolong wong sing dijaluki mang cara hakiki. Ini kan kisah ini terjadi juga, mungkin kamu sering dengar apa kewaliannya Mbah Ut umpama yang ada. Kewaliannya Mbah Ut yang ada. Ketika ada umpama yang mungkin sering kamu dengar atau yang terkenal, semacam Mbah Ut kadang numpak naik becak, kemudian setelah naik becak nggak pakai bayar umpama. Kalau orang yang dinaiki tadi kemudian ikhlas, tidak dikasih bayaran tadi ya ikhlas, ini kisahnya orang ini kemudian setelahnya mendapatkan rezeki yang sangat banyak. Ada juga cerita ya Mbak Ut seumpama ada orang kaya, kemudian orang kaya ini diminta hartanya. Kemudian karena tahu kewaliannya Mbak Ut, apa yang diminta dikasihkan. Selang beberapa hari kemudian malah dia mendapatkan rezeki yang berlipat ganda adanya. Berlipat ganda adanya. Ini kan sama seperti apa yang diceritakan tadi antara Abu Sa'd dengan Wali Junaidi tadi yang ada. Jadi di satu sisi tomak ikannya ini elek, tomak Arab kebaikan orang lain, Arab perhatian orang lain yang ada, bahkan sampai ketika kita merendahkan diri yang ada, iki nemen eleke, apalagi tadi minta-minta sing njaluk krana hajat ae, iki ana wis elek. Kenapa dikatakan jelek? Karena ngelungsur pangkat tadi. Apalagi oleh njaluk-njaluk mang oleh tauma ini bukan karena sangat butuhnya, tapi digawe numpuk donya, digawe ngapi-ngapi donya nih, wah iki tambah nemen ino asore. Tambah nemen ino asore. Ya tinggal tadi kehidupan orang semuanya ya apa yang dilakukannya yang ada. Apa yang dilakukan yang ada. Itu nilai tawakal. Tawakal yang ada. Jadi tawakal tadi sampai berhubungan dengan bab masalah tadi orang yang tawakal itu nanti benar tawakalnya ketika dalam hati tidak ada tomak ke Arab nangene wong.
Kalau ini saya juga ingat ya nasihat dari Yekhozin, mertua yang ada. Yekhozin waktu masih hidupnya yang ada. Bahkan waktu itu saya sendiri yang mengantar. Yekhozin itu juga masih tetap kerja, tapi kerjanya adalah sirkah, semacam beliau itu tanam modal. Dan waktu itu memang saya pernah langsung ikut ngurusi tanam modalnya yang ada ke satu orang, kemudian sampai ada dibikinkan semacam akadnya. Setelah beberapa bulan biasanya kemudian modalnya diambil, kemudian ada keuntungan sirkah tadi bagi hasil itu. Karena saya tahu juga bekerja semacam ini, kemudian belum sampai saya bertanya, beliau malah kemudian berkata tadi bahwa beliau dawuh kerja yang dilakukan tadi, semacam dia sirkah tadi tanam modal, ini agar menghilangkan sifat tomak tadi. Kalau punya kerja yang pekerjaannya ini memang ada hasil, kan tidak akan ada tomak terhadap orang. Nalika ana wong teko namu ya kearep-arep welase wong. Jadi dawuhe tadi kerja yang usaha yang dilakukan tadi ini untuk membentengi hati biar tidak tomak terhadap orang lain. Kenapa? Karena tomak mengharap kebaikan orang lain iki perkara sing nemen ino, sing nemen asore. Orang itu tidak mungkin punya tawakal tadi nek nemen arep-arep, bahkan apa maneh ketika dia nemen rendah ngasor terhadap orang-orang lain tadi yang ada, terhadap orang lain yang ada. Karena itu kita harus bisa menjaga tawakal tadi secara baik, tawakal dengan secara benar. Tadi semacam awal saya katakan, yang dikatakan tawakal atau penerapan tawakal itu harus ada kita usaha dulu. Setelah ada usaha baru kita apa yang kita usahakan kemudian kita tawakalkan, kita pasrahkan nang ini Gusti Allah. Ini yang penerapan tawakal yang benar adanya. Bahkan usaha tadi harus ada dua usaha tadi, baik usaha dohir dan usaha batin. Setelah itu kita pasrah nang pangeran adanya. Itu seharusnya yang bisa kita kerjakan adanya. Selanjutnya wa minha lan iku saking wasiat ail wasaya bira wasiat artisi kang ana sanga al ikhlasu utawi ikhlas. Wasiat berikutnya dari 9 wasiat yang ada adalah harus punya ikhlas. Tahapan berikutnya adalah orang itu harus punya ikhlas. Apa ikhlas tadi? Wahwa lantai ikhlas iku tasfiyatul amali, bening-ake, bersihake atau bening-ake amal minal ujubi saking ujub membanggakan diri bi kelawan amal. Sebab innal iltifata mongko krana setune noleh utawa ningali ilal amali marang amal. Wan nadrolan yo ningali ilahi marang amal iku ujubun aran ujub. Wa lan utawi ujub iku min jumlatil afati saking jumlahe pira-pira panca boyo. Wakila menurut kilmaneh al ikhlas utawi aran ikhlas iku dawamul muraqabati langgenge niti-niti awak wa nisyanul hududi lan lali pira-pira bagian kulliha yaskabiani hudud kada kaya mungkin keterangan zakaron nuturake ing kilada Sopal Ghazali Imam Ghazali
Wasiat berikutnya dari 9 wasiat adalah ikhlas. Tadi setelah tawakal, wasiat berikutnya adalah ikhlas. Apa sih ikhlas tadi? Yang dikatakan ikhlas adalah bersihno amal dari ujub. Membersihkan amal dari ujub. Ujub itu membanggakan diri. Lah sing diarani ujub apa? Ketika orang itu melihat nanggene amali, delok nang amali, nangen-nangen nang amali dhewe, ini biasanya akan timbul ujub. Lah ujub iki termasuk afat yang bisa merusak ibadah, yang bisa melebur nilai ibadah atau terutama pahala ibadah yang ada. Berarti ikhlas itu ya tadi pengertian di awal yang dikatakan tadi, ikhlas adalah menghilangkan ujub kita. Kudu ngilangno sifat rumongsone awake yang paling baik dan sebagainya. Kudu ngilangi sifat ini. Di keterangan yang lain dinukil tadi Imam Ghazali dawuh yang dikatakan ikhlas adalah ketika wong iki kontinu langgeng muraqabah, kontinu langgeng niti-niti kekurangannya, kesalahannya, dan melupakan nilai-nilai, lali ambek pahala lah, nah lali ambek ganjaran, lali ambek bagian kanggo awake. Tadi nek menurut Imam Ghazali tadi yang dikatakan ikhlas tadi adalah langgeng lan kontinune muraqabah, mengoreksi kekurangan, kesalahan. Dan ditambah yang kedua di sisi lain adalah dia tidak pernah mengingat terhadap pahala dari amalnya yang ada, tidak mengingat nilai bagian yang akan bisa diperoleh dari amalnya yang ada, melupakan ini. Ini yang dikatakan ikhlas. Yang dikatakan ikhlas. Nadomannya akhlis wadah, kita lanjutkan nanti di kemudian hari. Mudah-mudahan apa yang kita kaji dari awal sampai akhir diiringi hidayah Allah Ta'ala, menjadikan kita semua bisa mendapatkan keselamatan di dunia terutama nanti di akhirat. Al-Hadiniyah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin sholatan taj'alna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan tasna bi watika sholihin fi dunya wa ukhra ajba salim. Allahumma shalli ala muslimin wa ala muslimin la taqduna wal muslimin wa yawm salama sabiqatin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Nabi ma'lam tana wa lima wa najidna uluman nafi'atan katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wafikani amalan makbura. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan nanti di kemudian hari. Mudah-mudahan apa yang kita kaji dari awal sampai akhir diiringi hidayah Allah Ta'ala, menjadikan kita semua bisa mendapatkan keselamatan di dunia terutama nanti di akhirat. Al-Hadiniyah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin sholatan taj'alna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan tasna bi watika sholihin fi dunya wa ukhra ajba salim. Allahumma shalli ala muslimin wa ala muslimin la taqduna wal muslimin wa yawm salama sabiqatin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Nabi ma'lam tana wa lima wa najidna uluman nafi'atan katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin.
sallallahu alaihi wasallam Muhammad alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a, wafikni amalan makbura. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.